Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ala baraka baake, alitolu moo miŋ bee naata maabee jaŋ bii. Ŋa a miira i ka a fo jaŋ ne Lamin Medina Islamic School. A la ɲaatonkaa koto Seni Dabo, is it? Ture kundankoolu niŋ Dabo kundankoolu le sooraanu jaŋ bii. Ntolu bota Yakumba's Nest le, nte, kafoo ɲiŋ na kuwo, Lamin Ture bi jaŋ ne, a si a fo ali ye kafoo ɲiŋ kumaasita ɲaameŋ, membership be ɲaameŋ, aniŋ ka dookuwo ke ɲaameŋ. Bari i ye m bula miŋ na doroŋ, wo le n ka programoo ɲiŋ daayele, to officially open, because nte fanaŋ ŋa programme doo le soto, n ɲanta ka taa daameŋ. Bari i ko n si kafoo moolu yitandi ali la, janniŋ nte be microphone landi la. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n too mu Keba Kamara ti. Nte le n kafoo la journalist o ti, media and publicity officer, jamaa jamaa niŋ i ye feŋ wo feŋ soto, ntolu le ka a fintindi radio to aniŋ newspaper to. Ŋa assistant o soto jaŋ, Fatou Sedi Kane, niŋ nte buloo mutata, si help ka kuwo ɲiŋ futandi n ma, ka janjandi duniyaa kono. Bari kafoo ɲiŋ, it's just like any other kafoo. Niŋ i ye feŋo soto, a maŋ ke i ka a janjandi because i ka lafi le moolu ye a moyi ka kufaŋ a la le, bari a si ke noo i ye kuwo doo janjandi, doo ye a moyi dulaa doo to, a ye naa kontaani kuwo ɲiŋ na, a fanaŋ lafi ka kuu doo ke puru i ye moo doo fanaŋ maakoyi. So, wo le ye a tinna jamaa jamaa niŋ ŋa kuu ke, it's all over Facebook, it's YouTube, it's radio, aniŋ dulaalu to. Ŋa n na keebaa soto jaŋ ne, alfaa soto jaŋ ne, LT, Lamin Ture, jamaa jamaa bijita ɲaa wo ɲaa, aniŋ kafoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, ate ka make sure le a ye maabee, kaatuŋ he is one of the advisors, nte ka a kumandi wo la, one of the advisors for the Nest. Of course, ŋa n na sister, ŋa n na mother fanaŋ soto jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko she is the chairwoman of the kafoo ɲiŋ Yakumba's Nest. Miŋ ye a loŋ ko Yakumba ye feŋ wo feŋ soto a ka a tambindi ɲaato. Aja Fanta Mballow, ate le n kafoo ɲiŋ fanaŋ la chairwoman ti. Jamaa jamaa ŋa feŋ wo feŋ soto, ate ka tara ɲaato le. Jaja bi jaŋ, ate she is like family puru kafoo ɲiŋ, Yakumba. Ate fanaŋ ŋa feŋ wo feŋ soto, jamaa jamaa niŋ n suulata a kodoo la naafuloo la side accounts, Jaja is here, jamaa jamaa n ka ate kumandi le, a ye m maakoyi. Bari kafoo ɲiŋ bii, walla beŋo ɲiŋ bii, a sewo warata baake, kaatuŋ Yakumba baamaa faŋo bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a naata ka maabee, ka jiibee bii muŋ ne be ke kaŋ jaŋ. Woto ka a fo a ye thank you so much, m baamaa miŋ ye a loŋ ko a naata jaŋ bii ka maabee. Woto ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n na kewo doo fanaŋ bi jaŋ. I ka a fo miŋ ye ko Musa, yes, Musa Jammeh. Musa Jammeh fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a jointa n na kafoo kono, a maŋ mee, anduŋ a be maakoyi kaŋ kuu jamaa la. Bii, ɲiŋ ne n na second presentation ti, somandaa m be nuŋ daameŋ, wo le mu Banjulinding lopitaanoo ɲiŋ to, daameŋ to i ye a loŋ ko ŋa bagaasoolu doolu samba jee, n niŋ Musa le be nuŋ jee. Bari fanaŋ yaa imam, a baraka baake, deputy imam Salman Bojang, a baraka baake, thank you so much for coming. I maŋ a jiibee school ndiŋo leŋ walla jamfoo, bari jamaa jamaa Laminkoolu ye feŋ wo feŋ soto, especially diinoo la fannaa la, niŋ imam maŋ naa to ite ka tara jee, walla dulaa doolu bi jee faŋ ali bee ka maabee, we so much appreciate that. Woto, janniŋ kumoo be jamfa la, bayiri 6 o'clock wo le siita. Yaa, Ba Jallow. Ba Jallow fanaŋ, thank you so much. We appreciate i la maabee jaŋ, ŋa a kalamuta anduŋ ŋa a acknowledge. Thank you so much for coming to grace the occasion. And everybody, moo miŋ bee bi jaŋ, ali ka a fo ali ye thank you so much. Aniŋ studentolu, daara dindiŋolu, minnu bee bi jaŋ, thank you so much for coming. Without much ado, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n te time o waste la jaŋ baake. N na deputy walla n na assistant MC le, a ye naa a fo moolu ye ko what is on the pipeline, what is on the programs, m be muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne expect la, janniŋ time o be n so la daal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋa n na boss tentu, n na yaaka moo loŋ, 'cause ŋa a loŋ a be dookuu kendoo miŋ na Lamin saatewo kono jaŋ, aniŋ Gambia saatewo kono. M be continue la programme o la siloo miŋ na wo loŋ, foloo foloo m be a dati la niŋ Qur'an karaŋolu la. Ɲiŋ kamma la Ala si beŋo ɲiŋ taa ka a baraka, ka a ke beŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be kontaani la a la. M be taaliboo miŋ kumandi la wo to, wo le be ke la Fatima Modu Dabo ti. Wo koolaa programme o be continue la, taaliboo be bo la studentolu kono, miŋ ye a loŋ ko wo lem Khadijatu Kande ti, a be welcoming remarks dii la. Wo koolaa, moo kiliŋ ka bo karambuŋo la committee to, niŋ ate lem Yamusu Sarr ti, m be baama, a fanaŋ be bankewolu dii la Wo koolaa miŋ be a nooma, karambuŋo la alifaa fanaŋ, miŋ mu principaloo ti, Seyni Daabo, a fanaŋ be kumoolu taa la ka a dii jaŋ, minnu ye a loŋ ko i be ke la kuma nafaamaa ti fanaŋ. Wo koolaa m be moo kiliŋ fanaŋ soto la donoolu la karoo la, niŋ ate lemu n na oncle ti, Lamin Touré, Mister Lamin Touré, a fanaŋ be kuma dii la jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be n nafaa la. Wo koolaa, beŋo ɲiŋ na labaŋ dulaa to, Lamin na alimaami baa, a noolankoo, Imam Salman Bojang, a fanaŋ bi naa le naŋ ka beŋo ɲiŋ taa, ka duwaa taa ka a lafaa a ye, aniŋ karambuŋo ye, aniŋ moo murundiŋ naata jaŋ, fo i muumee se muruŋ i la korodaalu kono kayira, ko i bota jee kayira ɲaamiŋ, Ala se m bee so wo la. Wo koolaa fanaŋ kuwolu be labaŋ na ɲaameŋ, wo loŋ handing over ɲiŋ ti, wo loŋ donoolu bi naa le naŋ ka caaboo ɲiŋ taa, ka a buuɲaa too taa, ka a buuɲaa dii karambuŋo la, ɲiŋ kamma la jonkoŋo ɲiŋ karambuŋo se munafaŋ a la, a se ke i taa muru, i taa subu. Woto ɲiŋ noŋ programoo la taaɲaa ti. Woto programoo la step foloo, n se taaliboo kumandi, miŋ mu Fatima Modu Dabo ti, a ye naa aaya dantaŋ karaŋ moolu ye Qur'aanoo kono, ŋa beŋo datindi wo le la. Bismillah, Fatima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Fatima, baraka baake, i ye ɲiŋ karaŋ ɲaa ɲimmaa miŋ ke jaŋ. Karaŋ ɲaa ɲiŋ felentiŋ, a be laakuuriŋ, a ye sondomoolu sinandi, sondomoolu muumee be ɲikindiŋ. M be Ala daani la fo Ala se n niŋ ali bee so ka diyaa soto Qur'aana karaŋo to. Ala se m bee fanaŋ baraaji a lamoyiroo fanaŋ to. Wo koolaa n se taalibe fulanjaŋo kumandi, niŋ ate lemu Khadija Kande ti, ka naa naŋ ka a la speech read English language o to. The Imam Ratib of Medina Ward, the faithful and her delegation, the principal of this great school, staff and students, ladies and gentlemen, with great sense of humility and respect to all my superiors and fellow students gathered this august occasions, I said good afternoon, good evening to you all. My name is Khadija Kandeh and a student of Lamin Medina Islamic School. I stand before this wonderful gathering to welcome all to our school and to show my appreciation to you all with all regards, with regards to the construction of this toilet block in our school. I would like to take this opportunity to thank the donor for her generous support. We have a big thing to celebrate. We used to face so many difficulties in the past to go and answer to the call of nature. So it is a dream came true. Indeed, I am filled with so many joy, excitement, and satisfaction, as today marks a special moment in the history of our school, as we receive a newly constructed toilet block from our donor, who has made all this possible. In conclusion, we cannot repay you, but we can recognize your valuable construction, and though we will name this toilet block after you. May Allah drop peace and bless you, Yakumbis Foundation. Thank you for you all. Khadijatu, abaraka baake i la ɲiŋ speech la. Wo koolaa m be moo sabanjaŋo miŋ kumandi la, wo le be diyaamu la committee ɲiŋ na karoo la, wo le mu m baamaa ti Yamusu Sarr. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ŋa moolu bee kontoŋ minnu bee maabeeta jaŋ bii tiloo la. M be ali bee kontoŋ na, moo wo moo be looriŋ i la bundaa daa to, m be a fo la i ye assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yoo, ɲiŋ beŋo, alhamdulillahi rabbil alamin, Ala tentu baa loŋ. Miŋ ye kuwo sababoo ke, Ala joo be Ala le bulu, Ala joo te ntolu bulu. Yakumba ye miŋ ke, a maŋ a loŋ, bari Ala le be a joo la. M be a la wululaalu bee tentu la, m be i jayi la. Feŋ feŋ maabeeta jaŋ, m be i bee tentu la, m be i jayi la, m be a fo la Yakumba ye a baraka, a baraka, Ala maa Ala ye a joo. Ɲiŋ bota fankoo miŋ to, Ala kana a naasi. Ala maa a lafaa a la kiilaa horomoo to. Ala maa a ke la a niŋ a la wululaalu bee ye neemoo ti, biriŋ duniyaa jaŋ fo yoomal kiyaama. Yoo, Ala baraka baake, ŋa moo bee kontoŋ. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ŋa m baamaa tentu baake, a ye ɲiŋ kalima kendemaalu minnu dii jaŋ, fo Ala si a fanaŋ baraaji. Wo koolaa miŋ be bula la ate nooma, wo le mu karambuŋo la ɲaatonkoo ti, karambuŋo la principaloo, Imam Seni Dabo, wo le bi naa la naŋ ka a la bankewolu dii. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ŋa Ala tentu baake, tenturoo danna siiraŋo la maŋ meŋ daa wo loŋ, ka kiisoo niŋ neemoo daa a bulu faasaa kenda kuntiibaa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo koolaa ka alifaalu tentu ka i jayi mennu maabeeta jaŋ, ka wo kontondiroo tambindi niŋ almaami baa tooyaa la, niŋ a ye a tara Salman ate le be siiriŋ a tooyaa la jaŋ. Wo koolaa na committee membersolu ŋa i bee kontoŋ ka taa bula kaabiiloo la alifaalu la. Niŋ wo bota jee, foundationo la moolu mennu ye a loŋ ko i be Yakumba ye jaŋ, m be i kontoŋ na, ka i bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ i toolu aniŋ i kontoŋo la. M be tambi la wo le ɲaama ka Yakuba faŋo wuluubaa kontoŋ, meŋ ye a loŋ ko a dunta n kaŋ jaŋ, a niŋ a la kamara kundankayaa ɲaa wo ɲaa, m be alhamdulillah, n kontaanta a la kuwo la baake, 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 baake. M be n kotoomaa kontoŋ na meŋ keta Modou Dabo, a be beŋo to jaŋ, inshallah, a be kumoo taa la le kaabiiloo tooyaa la. Niŋ wo bota jee tariyaa ɲaama doroŋ, baawo moolu meeta siiriŋ ne, m be kumoo sutuyandi la le ka a dii moolu la mennu ye a loŋ ko i ɲanta bankee ke la. Domandiŋ n lafita wo le fo la karambuŋo la ɲiŋ na history to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta daara ɲiŋ be meŋ daa yele kaŋ teŋ kamoo la. Daara ɲiŋ a la history a jamfata baake le, kaatu a starta Corno Siise la koddaa le kono, ustaasoo la meŋ keta Musa Sedi. Wo le niŋ dindiŋo le ɲiŋ dati, wo tumoo la ntolu maŋ futa jaŋ foloo. A kontineeta teŋ ne fo Ala naata a ke a naata saŋu, tumoo meŋ na detoo keta Keebaa Jammeh la koridaa to. Jee le mu i naata kontinee ate ɲiŋ Musa ka dindiŋolu karandi jee. Nte kuŋo la join Musa fee fo ka daara ɲiŋ muta Musa bulu, tumoo meŋ na a be sayi la ka sayi Guinée Bissau, wo keta 2007 ne ti. 2007 ne mu ntolu ye daara ɲiŋ taa ka a take over, niŋ dindiŋolu m be a domaŋ domaŋ na. Wo tumoo dindiŋolu ŋa a miira i kontoo maŋ moo tambi moo 20, moo 20 niŋ domandiŋ na. Ala la deemaaroo kaŋ, n tarta teŋ ne, n tarta teŋ ne, koleyaa fawka koleyaa. M be koleyaa taki la, bari hani m be muɲariŋ baawo ŋa a je ko Ala kuwo lem. Fo Ala ye a ke kaabiiloo la, saatewo la alkaali baa, a naata jaŋ kenoo dii n na, puru n si bo wandi koridaalu kono ŋa naa ŋa loo n faŋo ye. A ka munna m be wo tembe daa le to, jaŋ mu daara taa le ti, community taa le mu, moo taa nteŋ, kayitoo niŋ everything a be alkaaloo ye a dii n na le, a be n ye jaŋ. A be saatewo ye jaŋ, a be kaabiiloo ye jaŋ. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, n naata jaŋ waatoo meŋ na ŋa a kata, n faŋolu le n wuura n semboo la, ka ɲiŋ bulokoo kosi n faŋolu semboo la. Dookuu wo dookuu i ɲaa be a kaŋ daara bii, taaliboolu niŋ ustaasolu le faŋo ye i wuura i ye a ke. A ka munna niŋ i ye a je ɲiŋ kuwo seewoo warata n kaŋ, daanaka ntolu ne maŋ naŋ sponsor soto daara jaŋ niŋ a maŋ ke ɲiŋ sponsor ti. Wo le ye a saabu ɲiŋ kuwo kontaanoo warata n kaŋ baake, kabiriŋ luŋo meŋ na ɲiŋ starta jaŋ, nte faŋo kuŋo ŋa a miira Yakumba be caahaa noo le la faŋ. Luŋo meŋ na n naa diyaamu daŋ i naa ko n ye n na moolu minaa le, tooɲaa tooɲaa wo luŋ ŋa a miira nuŋ ko a be n feeyaa kaŋ ne. Kaatu ŋa wo siifaa jamaa le soto jaŋ meŋ ka fail. Ala ye a ke ɲiŋ Fatima Seydi Kane aniŋ Musa Jammeh, luŋ kiliŋ i naa ka ye n kooli ko n ye ko n ka naa daara le. Wo luŋ wo luŋo la tooɲaa tooɲaa, domo maŋ daa, bari domandiŋ be domandiŋ ke la. Kaatu kontaanoo meŋ ye n maa wo luŋo, ntolu taata ɲiŋ kamoo ɲiŋ na waati jaŋ ne la, m maŋ a soto noo. Kaatu niŋ i ye a jiibee koridaalu mennu ye a loŋ ko i be m bala jaŋ, alhamdulillah, ŋa Ala tentu i ma baake. Kaatu i ye m maakoyi baake le. Bari dindiŋo, itolu niŋ alifaa buka muluŋ. Keebaa ka kuuroo ke noo hakilitoo kono, dindiŋo buka wo ke noo. Wo kamma la niŋ i taata moolu yaa, waati doolu i ka maaɲaalu ke jee mennu ye a loŋ ko i buka peesentaa noo. Wo kamma la n tarata m miira kaŋ, m be ke noo la ɲaadii le puru ŋa n faŋ sundulaa soto, dindiŋolu si taa daameŋ to i si i faŋ soto noo jee. Niŋ Ala naata naa wo fintindi niŋ Yakumba la siloo la, aniŋ a la moolu mennu be looriŋ a ye jaŋ, tooɲaa tooɲaa wo keta n ye kontaani ne, aniŋ seewoo meŋ ye a loŋ ko m maŋ a daŋo loŋ. Bari m be duwaa la Yakumba ye, comme yaamusu ye a fo ɲaameŋ. Duwaa daŋ na siiriŋo la. Anduŋ a te daŋ na ɲiŋ na fanaŋ. Duwaa wo kontineeta le labaŋ taaliboolu ka duwaa meŋ ke a ye jaŋ, wo kontineeta fo a minaa kelee daa dinkiriraŋo ti. Baawo n ka sali jaŋ ne, sali waati wo sali waati n ka duwaa ke a ye. Ɲiŋ sali waati fuloo bee, aransaroo aniŋ saafoo. Komeŋ domandiŋ to ŋa a fo ɲaameŋ, siyo meeta, kuu doolu le be kooma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taaliboolu nangamoo meŋ be daa la jaŋ bii, a ye taalibe 273 sii le. Taaliboolu 263, wo be m bulu daa la jaŋ ne. Ŋa shift fula le soto, doolu ka naa 3 o'clock, i ka jii 5 o'clock. Saayiŋ faŋ i ye a ɲorondi le ka taa fo 5:30. Ɲiŋ doolu ka sele fitiri sali waatoo, fo ŋa saafoo sali jaŋ 9 o'clock. Niŋ n salita after n si naa Janjaŋ. A ka munna daara ka operate teŋ ne, Ala la deemaaroo kaŋ, bari n naata naa hamiwo fanaŋ soto, niŋ Ala ye a ke, n lafita kuwolu la ɲaameŋ, baawo Musa Jammeh a ye n jikindi baake le, daara ɲiŋ faŋo la maintenance la, aniŋ niŋ Ala ye a ke, a si ke noo m be boholoo fanaŋ soto la jaŋ ne. Niŋ wo bee taata soto a ɲaama, m be meŋ ke la doroŋ, wo le m be morning shift fanaŋ dundi la jaŋ ne, Ala la deemaaroo kaŋ. Woto, alhamdulillahi rabbil alamin, komi moolu meeta siiriŋ, ka moolu tentu ka i jayi. Mennu fanaŋ be a ye jaŋ foundation o ɲiŋ, nesoo ɲiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa i la mammaŋolu moyi le, hani a maŋ ke jaŋ ti. Baawo hani bii soomandaa, ali bota kuu doo le kono, wo fanaŋ mu ɲiŋ ɲoŋ maakoyiroolu le ti. Woto ka duwaa ke Yakumba ye, aniŋ ka duwaa ke dookuulaalu ye, mennu ye a loŋ ko i be a kooma jaŋ. Baawo a siifaa sotoo maŋ diyaa. Jamaa jamaa i ka tara taama dulaa le, bari mennu be jaŋ, niŋ a ye a tara meŋ ka naa a ye, i buka a dadaa ɲaa ɲaama, ite la wo a buka nafaa soto. Baawo jamaa wo le ka moolu sila. Woto wo kamma la niŋ atolu be jaŋ kuwolu bi taa ɲaama, ate faŋo be kontaaniriŋ ali la kuwo la, wo ye n kontaani, a ye n seewoo. M be duwaa la baake ɲiŋ taaliboolu mennu ye a loŋ ko m be wolu le karandi kaŋ jaŋ teŋ, Ala la deemaaroo kaŋ, i bee niŋ londi barakamaa si bo jaŋ, londoo meŋ i be muna fannaa la. Daara ɲiŋ a be jaŋ ne a maŋ tara moo ye jaŋ. Anduŋ ŋa a fo ɲaameŋ, daara m be continuer la a la le, baawo n ka wolu fo ntolu faŋo le. N ko n na ŋaniyo mu meŋ ti, luŋ doo ye sii, i ye moo doo too fo daara kunto jaŋ, meŋ keta principal o ti, meŋ maŋ ke nte ti. A ye a tara keebaayaa kamma la, fo n diŋolu, n diŋolu, n diŋolu bee ye naa i ye mara daara ɲiŋ na. Wo mu n na ŋaniyo ti, meŋ ye a loŋ ko a warata. Baawo, m maŋ tara moo la dinkiraa to, i si a fo n ye meŋ na ko, n suulata jaŋ ne la, a la bo jee. Jaŋ kay, alhamdulillahi rabbil alamin. Woto niŋ n futata jaŋ, n si moo bee tentu ka i jayi. N na committee moolu mennu ye a loŋ ko i be n fee suutoo niŋ tiloo la. Alhamdulillahi, komi waatoo le n dombayi, niŋ wo nte m be diyaa la i ka i bee too la teŋ. Bari n na kasinkandiŋo Yaamusu Saar ŋa a tentu ka a jayi, a ye duwaa meŋ ke, ate ye ntolu bee baŋ ɲoo la le. Woto niŋ n futata jaŋ, n si a fo doroŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mister Principal. M be ŋa karammoŋo ɲaatonkoo moyi le, karammoŋo la Alfaa Baa, miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, bii a keta ɲaa wo ɲaa, karammoŋo la taa niŋ naa muumee be maraliŋ ate le bulu. Woto a ye kumakaŋolu minnu bankee jaŋ, tooɲaa lem, foloo foloo, ntolu taaliboolu ŋa a seedeyaa le hake la, waati niŋ waati niŋ dookuwo sotota jaŋ, taaliboolu le ka i wuraŋ, ka naa naŋ ka bulokoolu kosi, sometimes ka classoo la dulaa doo raa, miŋ ye a loŋ ko maçon dookuwo lem, bari bituŋ, ntolu jamaa buloo maŋ koyi, bari Ala ye n deemaa miŋ na rek, n ka a ke le ŋa a paagis. Bari insha Allahu, m be ɲiŋ kafoo daani la, fo Ala si a sooneyandi i ma, i la maakoyiroo ɲiŋ si continuer noo ɲaameŋ, ka tambi, ka taa fo Angale karammoolu fanaŋ be ɲaameŋ. Alamaa Ala ye wo natoo ɲiŋ timmandi m bee ye. Yoo, n si continuer ka taa, ŋa alfaa kiliŋ fanaŋ soto kaabiiloo la karoo la, miŋ be bankewo dii la kaabiroo tooyaa la. Niŋ ate lem n faamaa ti, Modou Dabo, a si naa naŋ ka kalima dantandi, inshallah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. M be kafoo bee kontoŋ na, m be naalaalu bee kontoŋ na. Nte la diyaamoo bi taa kaabiiloo la karoolu la, ka n na keebaa kontoŋ meŋ keta Corno Siise ti. Baawo bii ate le mu n na alifaa ti jaŋ. Ŋa luntaŋolu kontoŋ mennu naata. M be kontaaniriŋ baake baake. Kontaanoo meŋ ye a loŋ m maŋ a daŋo loŋ. Meŋ keta ali la maakoyiroo ti, a ye n kontaani le baake baake, baawo ustaasolu mennu be jaŋ, ŋa wolu fanaŋ tentu, ŋa i jayi. I la ustaas keebaa meŋ mu Seeni ti, nte n doomaa le mu wo ti baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari Mandinkoolu ka meŋ fo, sila kotoo ka taa saatee kotoo le to. Ntolu faamaa Jaara Sooma, ate le foloo ye madarasoo loo jee. Yoo, wo diŋo taata daa wo daa be hame la wo le la. Yoo, biriŋ n naata jaŋ fanaŋ Corno ɲolu la maakoyiroo kaŋ, baawo ŋa wolu tara jaŋ ne. I la dindiŋolu maakoyoo kaŋ, fo daara sotota koɲoo to jaŋ. Ustaasolu be a kata kaŋ baake, be dindiŋolu karandi kaŋ. Ntolu faŋolu be kontaaniriŋ wo la baake, baawo jamaa be jee mennu ye a loŋ i diŋolu bi jaŋ. Wolu doolu namanaŋ a loŋ ko diŋolu be ɲaameŋ jaŋ, bari i be moolu le bulu, wolu be i topatoo kaŋ. Yoo, alitolu maakoyiraalu fanaŋ be duwaa la ali ye fo Ala si ali so kayira la. Baawo ɲiŋ dindiŋolu bee muumee meŋ bee be jaŋ, a bee keta nte la kamoo le to ɲiŋ suwo kono jaŋ. A ye a tinna kari fula wo kari saba meŋ bii n si kamoo wiidee. Aniŋ i ka jiyo meŋ bii jee, biiloo ɲiŋ ka taa fo 2000 dalasi. Niŋ moo naata i maakoyi wo la, wo ye wo dunoo bo ite foloo kaŋ. Nte le foloo ɲanta duwaa la ɲinnu ye. Anduŋ m maŋ fasi a la, anduŋ n te fasi la a la. Baawo kuu kendoo le meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dindiŋolu doolu ka bo daameŋ meŋ ye bo dulaa loŋ. Anduŋ baraajoo le be a kooma meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Atolu ye meŋ ke teŋ sunkaroo meŋ ka naa horomoo niŋ a barikoo kaŋ, Alamaa Ala ye ali lafaa. Ali la ɲiŋ kafoo Alamaa taa la ɲaato. Kiilaa ɲimmaa horomoo niŋ a barikoo to. M be Laylatul Kadroo waliŋ na, a horomoo niŋ a barikoo, Ala wo Maarii Alamaa Ala ye ali so kayira la. Ali hamenta meŋ na Alamaa Ala ye wo dii ali la, fo ali ye ɲiŋ ɲoŋolu ke noo dulaalu to. Baawo misilimeyaa ka wo faasaa ka a sembentuyaa, ntolu wuluuta a kono le. Niŋ ŋa a je a ka ɲaabo le fanaŋ. Anduŋ a maakoyilaa fanaŋ, meŋ be wo maakoyiroo kunna, i la kuwo ka ɲaabo le. Nte le foloo ɲanta duwaa la atolu ye kayiroo la fo Ala si m bee so kayira la. Ŋa ɲiŋ domandiŋo le soto baawo waatoo kamma la, wo le ye a tinna faŋ moolu maŋ siyaa teŋ. M be dookuu dulaa meŋ to, wo le ye a tinna faŋ n fintita naŋ teŋ. Bari a kuwo ye n kontaani baake biriŋ ɲiŋ ye Seeni ye a fo n ye. M be duwaa la ali ye kayira la, Alamaa Ala ye ali so kayira la. M be duwaa la ali ye kayira la sunkaroo horomoo to, Alamaa Ala ye ali so kayira la. Kafoo ɲiŋ, ali hamenta meŋ na jee, Alamaa Ala ye a ke ali ye. Kiilaa ɲimmaa horomoo niŋ a barikoo. N na kamara kundankoo be jaŋ ka a moyi le. A la kumakaŋolu beteyaata, Alamaa Ala ye a tanka, Alamaa Ala ye a sutura, baawo a fanaŋ be kuu kendoo dammaa le kunna. Laa ilaaha kumoo horomoo niŋ a barikoo to. N kontaanita baake, baake, baake. Alamaa Ala ye ali joo. Thank you very much. Janniŋ Almaami Baa bi naa, n si moo kiliŋ kumandi doonoo la karoo la, miŋ si naa naŋ ka bankewo dii kafoo la tooyaa ɲiŋ na, wo le mu n na uncle ti, Mr. Lamin, i ka a fo a ye LT, Mr. Lamin Touré, si naa naŋ ka bankewolu taa ka a dii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. N seewota baake bii ɲiŋ luŋo la, miŋ keta handing over ti, ke ɲiŋ toilet facility miŋ ye a loŋ ko Yakumba's Nest, a ye miŋ provide karambuŋo ɲiŋ ye jaŋ miŋ keta Lamin Islamic School o ti, Lamin Medina Islamic School. Ke n na kontondiroo ɲiŋ ka tambindi n na chairman baa, n na chair lady la, miŋ keta Aja Fanta ti, a be siiriŋ jaŋ, Musa Jammeh wolu bee bi jaŋ, Yakumba faŋo toomaa faŋo fele jaŋ. Ate faŋo be siiriŋ kaŋ, m maŋ a loŋ fo a be concentrate kaŋ ne baŋ. M be Lamin Medina kafoo alifaa bee kontoŋ na, ka taa fo karambuŋo la management o, ka commencer niŋ principal o la, ka taa fo committee miŋ fanaŋ ye a muta a fee jaŋ. Aniŋ feŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko a keta deemaaroo ti, m be karandiŋolu bee kontoŋ na. Bari fanaŋ, janniŋ kontondiroo faŋo be feŋ ke la, m be imam baa kontoŋ na miŋ be n fee jaŋ, Fa Wali, itolu fanaŋ waatoo ka detaa i bulu ɲaa wo ɲaa, kayiroo be daa wo daa, i ka i la waatoo bee le tu jee, i ye boriŋ boriŋ ka futa wo to. So wo to, imaamolu ɲiŋ saatee kono, i Seeni ɲolu, you know, Fa Wali ɲolu, Mbake ɲolu, Imam Suleiman ɲolu. You know, ntolu maŋ wo jooraŋolu soto ɲiŋ saatee kono jaŋ. Yoo, kafoo ɲiŋ beŋo fanaŋ to fanaŋ, m be n kotomaa kontoŋ na, miŋ keta Yakumba faŋo baamaa ti. Wo fanaŋ be beŋo to jaŋ, i ye a yitandi nuŋ jaŋ ne koomantoo. M be Fatou ɲolu bee kontoŋ na, wo mu Yakumba faŋo la musoo le ti. Yakumba fanaŋ faamaa fanaŋ be jaŋ ne, Ba Jallow Sarr, m be ate fanaŋ kontoŋ na. Woto niŋ ŋa ɲiŋ kontoŋ, ŋa a miira ŋa kontoŋ, ŋa lameŋ bee kontoŋ ne silaŋ, niŋ almaamoo kontoŋ daamiŋ. Yoo, yaa musu ɲolu ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ Umi ɲolu, ali tun bee benta jaŋ. Yakumba's Nest, kafoo le mu, miŋ ye a loŋ ko a register-ta le, CBO loŋ. Niŋ i ko CBO, wo mu community based organisation le ti, miŋ ye a loŋ ko biriŋ 2020 le a kafoo ɲiŋ a loota. A kafoo ɲiŋ miŋ ye a miiroo ɲiŋ naa fee naŋ, wo keta Yakumba le ti, bari ate faŋo maŋ naa tara jaŋ. So, kafoo duŋ, niŋ i ye a moyi kafoo, woto moolu le ka kafu ɲoo la. Aduŋ kafoo ɲiŋ, puru ka a fo ali ye, a kafoo ɲiŋ na bundaa be leeriŋ ne, puru moo wo moo lafita ke la kafoo ɲiŋ diŋo ti. Bundaa be leeriŋ puru moo wo moo lafita ke la kafoo ɲiŋ diŋo ti, puru fanaŋ se kafu, puru ŋa deemaaroo ɲiŋ ke noo. Deemaaroo, a commence biriŋ 2020 saŋolu la, ŋa a miira kafoo ɲiŋ, a ka naa puru ka dindiŋolu niŋ musoolu sembentiyaa. Niŋ n ko dindiŋolu niŋ musoolu, a maŋ ke komiŋ ali ka miŋ moyi ka a fo 50-50, ntolu maŋ tara wo to de. Ntolu maŋ tara 50-50 sembentiyandiroo la. I ye a loŋ komiŋ musoo niŋ i ye a maakoyi doroŋ, a munta ko i ye duniyaa le yiriwandi. So a munta ko Yakumba niŋ ɲiŋ miiroo le naata naŋ. Ɲiŋ ne be a bulu. Bari foloo, m be daamiŋ to foloo, m buka deemaaroo soto noo foloo komiŋ kara doolu la. Niŋ ko mu kafoo faŋo la kafu diŋolu, i ka i buloo fayi ɲoo kaŋ, puru ka deemaaroo dii, aniŋ fanaŋ, n ka mammaŋolu ke, miŋ ye a loŋ ko a se naafulindiŋ sii n na, puru n ka deemaaroo ke. Ŋa deemaaroo, n na deemaari bundaa, a taata fannaa jamaa le la, biriŋ lopitaanoolu la karoo la, bayiri ŋa a loŋ ko jee, fo dindiŋ keebaa musu kafu kee, a bee ka suula jee la le. So, miŋ keta lopitaanoolu la ɲiŋ feŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka mankii la, daraboolu, moo te, saasaatoo te laa la noo daraboo kiliŋo kaŋ, waati wo waati, a be saasaa, i taata jaaraloo la, wo bee la saasaa le lafaa la. So, woto wolu kamma la, wolu mu fannaa le ti miŋ ye a loŋ ko n ka mammaŋ jee, gloveolu, miŋ ye a loŋ ko doctoroolu ka dookuwo ke a la. I si a je, niŋ i ye saasaatoo doo maa, i kana saasaa sawundi saasaatoo doo bala. So wo le ye a tinna gloveolu fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka i manki. So n ka deenaaniwolu miŋ foloo wuluuta saŋ kutoo la, Yakumba's Nest ŋa a commencé niŋ wolu le la. Ka wolu maakoyi, ka i la musoolu minnu ye a loŋ ko wolu le harijita ka wuluu wo la, n ka i sembentiyaa, ŋa n na deemaaroo daŋ, taata biriŋ Faajikundaa lopitaanoo to, Banjulundiŋ lopitaanoo to. Hani Banjul lopitaan baa to faŋo, n futata wolu bee to le, ka deemaaroo dii ɲiŋ dulaalu bee la. Ɲiŋ bee mu area le ti. Aduŋ, Lamin na ɲiŋ Babylon school fanaŋ to jaŋ, ŋa a miira ali ye wo kalamuta le fanaŋ. N na mammaŋo la saaboo kamma la, ŋa bundaalu konko i ye, miŋ ye a loŋ ko i naata deemaaroo soto miŋ taata fo 300,000 niŋ feŋ. So, wo le keta wo siiraŋolu ti, Babylon, aniŋ fenkolu, Babylon karambuŋo, a ye miŋ soto. Wo bee mu Yakumba's Nest la miiroo le ti, n ka miiroolu miŋ fayi ɲoo kaŋ, ka mammaŋo miŋ ke, aniŋ ka dulaalu miŋ, bundaalu minnu coodi ka a konkoŋ, Ala naata sooneyandiri ke, fo wo kayirabaa naata Babylon karambuŋo to. Woto niŋ ŋa a ke jaŋ fanaŋ to, woto a maŋ ke mistake ti. So, aduŋ hamoo be warariŋ, ŋa ali la problemoo biriŋ ŋa naata naŋ foloo, ŋa page soto le, miŋ ye a loŋ ko n ka a share jee, moo bee si a je ɲoo la, kafudiŋo. Then ŋa a je ɲoo la le ko he, ɲinnu de karambuŋo le miŋ ye a loŋ ko a suulata deemaaroo la le. Kaatu wo tumoo kamoo be alihaaloo miŋ to, wo de, wo maŋ ɲaŋ a ye tara karambuŋo to sako, surtout Islamic karambuŋo. So, wo le ye a tinna Yakumba's Nest ye a je ko haa, moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i deemaaroo daaniŋ bulu, bari ɲiŋ mu waajiboo le ti, bayiri ŋa be karambuŋo faŋo le kaŋ. So, i naata, wo le sababoo keta ɲiŋ ti. Bari ali la jiikuwo fanaŋ, a be n bulu le, n be a miira kaŋ ne. Inshallah, ali si duwaa lafa n ye doroŋ, komiŋ fo Ala fanaŋ si a tinna, n ka deemaaroo soto noo bundaa doolu la minnu ye a loŋ ko i semboo be warariŋ duniyaa karoo doolu la. Komiŋ, fo labaŋ na kafoo ɲiŋ fanaŋ, a ye bo CBO yaa la, saayiŋ a ye metamorphose, a ye taa ke, i ka miŋ fo NGO. So, niŋ kafoo ɲiŋ futata noo wo bundaa la, woto i be a je la ko n na deemaaroo n ka miŋ dii, a be lafaa noo la le. Kafoo ye miŋ ke, n te a bee fo la noo ɲiŋ loodulaa kiliŋo la, niŋ n ko n be wo bee fo la jaŋ, suwo be kuu la n na le. Bari ali duwaa lafaa doroŋ, fankoolu ye lafaa, fo komiŋ n se bundaa jamaalu maa noo, n se deemaaroo fanaŋ, n se a lafaa noo. So woto n na chairlady tooyaa kamma la, aniŋ kafudiŋo miŋ bee bi jaŋ, ŋa kontondiroo dii, m be ali bee kontoŋ na Yakumba's Nest tooyaa kamma la, aniŋ Yakumba faŋo. Ali abaraka baake. Uncle, abaraka baake, Uncle Touré, Lamin Touré, m be a tentu la baake, a ye ɲiŋ bankewo miŋ dii kafoo fanaŋ la karoo la, miŋ mu Aunty Yakumba ti, aniŋ a la dookuuɲoolu, aniŋ i ka dookuwolu minnu fanaŋ siifaa ke, aniŋ i ka maakoyiroo niŋ deemaaroo minnu fanaŋ dii lopitaanoolu la, aniŋ ka taa fo Banjul lopitaani baa to. Hee, tooɲaa ɲiŋ moolu de, Alamaa, Ala si i deemaa, i la natoo fanaŋ mu miŋ ti, Ala si a jamaa jamaa ke i ye. Ok, masha Allah. I felentiŋ masiŋ baa miŋ ye a loŋ ko kuuralaŋ masiŋo loŋ, i ye a bondi naŋ biriŋ Angleterre, ka naa naŋ ka a kama naŋ fo Gambia jaŋ. I taata ka a samba ka a dii Banjul niŋ lopitaanoo la ɲiŋ kamma la i se munafaŋ a la ɲaameŋ. Woto tooɲaa kafoo felentiŋ i fanaŋ be a kata kaŋ baake, i maŋ tara kooma jiibee kaŋ ɲaato doroŋ. M be Ala daani la fo moo morondiŋ fanaŋ be ɲiŋ kafoo to, Ala si i deemaa, Ala ye i so siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa la, because ɲiŋ kayiroo jamaa jamaa kunta wo le fanaŋ kono. Alamaa Ala ye wo dii i muumee la. Yoo, wo koolaa n si alimaamoo la noolankoo kumandi naŋ, Imam Salman Bojang, Alpha Buɲarimba, a fanaŋ be noomariŋ jaŋ, ɲiŋ kamma la a si bankewo dii jaŋ, inshallah. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأشكر جميع الحاضرين، وأقول أنني سعيد جدا، وسأكون أسعد من ذلك لو كنت مستمعا لا محدثا. الحمد لله رب العالمين, ŋa Ala tentu baake. Mansoo meŋ jaatata ka tentu, tentoo be a ye biriŋ kunuŋ na ka naa fo bii la. Koolaa m be salli la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa miŋ ye, wo bee koolaa m be maabeelaalu bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ keta n ye kontaani kuu baa ti, a keta n ye seewu kuu baa ti fanaŋ, ka maabee ɲiŋ dinkiraa to miŋ be Buɲaariŋ, miŋ ye n bendi jaŋ, wo le mu Ala ti aniŋ kiilaa, sallallahu alaihi wasallam. Beŋ te keeriŋ miŋ kummaayaata, miŋ tambita beŋo la, miŋ ye a loŋ ko a loota Ala le kamma aniŋ kiilaa. Woto m be Ala daani la fo ate Ala si n janjandi ɲiŋ dinkiraa to miŋ be Buɲaariŋ, kayiroo kono, amin ya rabbal alamin. Bari m be maabeelaalu bee kontoŋ na, komi ŋa a fo ɲaameŋ, m be kontondiroo foloo la n kotoomaa la, miŋ keta Lamin Ture ti. Miŋ ye a loŋ ko, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara maŋo le mu, Lamin kono jaŋ a keta diinoo ti, diinoo ye tana, a be maabeeriŋ jee. Niŋ kiilaa la waatoo loŋ, Laminoolu, Ala ka miŋ fo, رجال صدقوا ما عاهدوا الله. Itolu loŋ wo moo siifaalu ti. M be Ala daani la siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. M be Baba Jallow kontoŋ na, miŋ keta alimaamoo la noomarankoo ti. M be a kontoŋ na baake, m baariŋ musoo be jaŋ, Nana Njaay, m be a kontoŋ na. M baamaa be jaŋ, miŋ keta Ba Taate ti, m be a kontoŋ na. Bari n te ɲina la moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be media, miŋ keta Kamara Kundankoo ti aniŋ Majañ Baro, m be ali fanaŋ bee kontoŋ na. M be karambuŋo la ɲaatonkoo miŋ keta Imam Seni Dabo ti, m be a kontoŋ na baake, aniŋ a la dookuulaalu muumee bee. Dookuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko i be wolu la jaŋ, m be i kontoŋ na baake, anduŋ m be duwaa la i ye fanaŋ. Ka dindiŋolu kuluu, ka i karandi, ka i daajikoo, wo maŋ ke dookuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, bari i be wo le kunna jaŋ, ŋa i tentu baake, ŋa i jayi. Alimaamoo tooyaa la, ntolu naata naŋ doroŋ puru ka duwaa ke, bari Yakumba a la mammaŋo bee le ye a kalamuta ɲoo la. Ntolu baariŋ musu loŋ, baariŋ musu kende. Bari Yakumba be dookuwo miŋ na, n si a fo a maŋ ke moo kuŋ kiliŋ na la dookuwo ti. Yakumba be saatee dookuwo la, bari a be bankoo bee le fanaŋ dookuwo la. Baawo Yakumba la, a la mammaŋo, a maŋ moo wo moo le kumpa. Nte maabeeta a la project jamaa to, minnu ye a loŋ ko miŋ siyaata siiɲaa saba ti, naani, minnu ye a loŋ ko wolu mu Yakumba la dookuwolu le ti, minnu ye a loŋ ko a ye a ke ka saatee maakoyi, ka misilimoolu maakoyi, ka yiriwaa naati naŋ saatee kono. Woto Yakumba a be dookuu baa le la. Ntolu maŋ feŋ wo feŋ soto fo ka Ala daani a ye tabaraka wa taala, a la ɲiŋ nurse ɲiŋ fo Ala si barakoo ke jee, Ala si a siimaayandi fanaŋ. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a timinoo diyaata baake. Yakumba a maŋ ke ka dinkiraalu fanaŋ dammaa maakoyi doroŋ. Yakumba ka, niŋ a naata doroŋ, niŋ ate faŋo bi jaŋ, a ka maakoyiroo miŋ ke, a ka siyaa baake. Woto alhamdulillahi rabbil alamin, n kontaanita baake Yakumba la kuwo la. N be Ala daani la fo Ala si barakoo ke a la ɲiŋ palaasoo to. A la ɲiŋ nurse, Alamaa Ala ye barakoo ke jee, Alamaa Ala ye naa sutura, Alamaa Ala ye naa tanka. A la wuluulaa fanaŋ be a ɲaato, Alamaa meeri a ɲaato. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبارك لياكمبا. اللهم بارك لها. اللهم بارك في كل ما قامت فيه خدمة للإسلام في هذه القرية بصفة خاصة وفي هذه الدولة بصفة عامة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Yoo, n be Lamin na Imam Ba Noolankoo kontoŋ na baake, a ye kalimoolu minnu dii jaŋ, a naata a labaŋ, a ye a kunfaa niŋ duwaaraŋolu la minnu ye a loŋ ko duwaaraŋ nafaamaa baa, a duwaata kafoo ye aniŋ musilime toomaalu bee. Wo koolaa n be moolu tentu la kotenke, minnu ye a loŋ ko i naata a maŋ mee ka bo high table to jaŋ, aniŋ n baamaalu la karoo la, aniŋ committee koolu la karoo la fanaŋ, n be i bee tentu la baake baake, n be i jayi la i la naa ɲiŋ na. Wo koolaa fanaŋ n be caméramanoo fanaŋ kontoŋ na baake, Majaŋ, n kotoomaa loŋ miŋ ye a loŋ ko diina kuwo a bambanta jee baake, baake, baake. A maŋ ke ɲiŋ programoo dammaa ti, bari a ka jamaalu le cover, minnu ye a loŋ ko alhamdulillahi, n ka a la dookuwo je le, n be Ala daani la fo Ala si baraajoo timbariŋo dii a la, aniŋ musilime toomaalu bee. Woto janniŋ programoo be kunfaa la, kafoo la dookuulaalu, i fanaŋ niŋ jusu sumuyaariŋ doo le naata naŋ miŋ ye a loŋ ko n maŋ yillaa a la, bari i fanaŋ si naa naŋ ka a yitandi jamaa musilimoolu la ko i niŋ ɲiŋ ne naata naŋ. Woto ɲiŋ ne mu bagaasoolu ti minnu ye a loŋ ko i ferenteŋ, i be siyaariŋ jaŋ, kafoo niŋ miŋ naata naŋ ka a kamana kuŋo la, fo i naata naŋ ka, i maŋ daŋ ka kamoo dammaa loo, bari i ko bari ŋa i maakoyi fanaŋ, ɲiŋ kamboo la seneyaa ɲiŋ si timma noo ɲaameŋ, ŋa wo fanaŋ ke i ye. Woto ɲiŋ ne mu siijiloo ti, aniŋ tasaloo, minnu ye a loŋ ko i ferenteŋ ɲaatiliŋo la jaŋ. N be Ala daani la fo Ala si kafoo ɲiŋ baraka, Ala si a so taaɲaatoo la, Ala si kafoo diŋolu bee so siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Miŋ wo miŋ be dookuwo siifaa wo siifaa la, Ala si barakoo ke i ye jee baake baake. Yoo, Ala baraka baake. Biriŋ kafoo ye a la buuɲaari feŋo kama naŋ, saayiŋ n be miŋ ke la, wo lemu kafoo la alifaalu niŋ committee keebaalu bee be beŋ na ka taa jonkoŋo to, ɲiŋ kamma la i si jonkoŋo ɲiŋ taa noo, i ye a la cérémonie ɲiŋ complete, ka caaboo ɲiŋ taa ka hand over karammoŋo ye, caaboo ɲiŋ si ke karammoŋo taa ti. Woto n bee si wuli, alifaalu.